Bekereng bai ha sing rok. Auto malkhung bai auto sak sakno philjagwi belaino kirima singchakhe sak derakha bukhuk Debiswari Jamatia. Thangnai hatai kotoro bubagrano naina thangphuru lahar kwcharo auto khoroksinwi tongmani auto sak sakno philjagwi belaino sak dukhu mankha Debiswari Jamatia. Bwsaini mung Sarbosadhan Jamatia, kami Champamura, South Pulinpur. Koktwmao saimankha Debiswari Jamatia belaino sak derajak, bisma bokhorok bai thangbaikha. Belaino serious wngjak GB sakhamnogo Debiswari Jamatia tabuk. GB sakhamnogo thangwi naikha Gita Jamatia tei patimungo tongnai Debiswari Jamatiani ha tamo sakha khwnai naidi. Tamo bono borok saka twi hamnai hinwi aro je yakung bainarok abo o jaga. Hello, check, hello, hello. Nai ridi. Aborok no. Dubai rok, Dubai yakung bainarok abo se. Tei koto, doctor bini final doctor. Abo ni mutabik pura. Bwswkango chini Boromura hatai kotoro chini Maharajani good news khnana hwnwi silo phaimani chini Debiswari Jamatia bukhuk Sampari hadukni bo hodrai kwlaio bini abo. Hingke bo phaiphuru no borok hatai kotorni turning o auto bai phaimani ba bo thangkha. Hingke gari chaklaiya hinwi bo bwskango achukjak kho. Hingke bo turning o kwlai thangkha hingke bini saka twi no auto bo haino ukulokni je auto chaka tongmani pura bini saka twi phaikha. Hingke tabuk bo GB o belai kheno serious, miya ni simi ang khobor mankha, miya tang phaimaliya. Hingke tini ang phung ai kha hingke no mwkhang sui phaikha o jaga. Nuk phaikha hingke ritimoto ang doctor bai consult khai naikha bini je bwtwi obostha. Hingke bini tabuk brain o blood clot wngjak, thwi jomijak ah jaga o. Hingke tei soldier bangra o jaga ni bekereng baijak. Hingke jeta chini sithop hwnlaimani sutwi kho abo bo phatijak. Hingke nini bismani bekereng abo bo baijak. Hingke belai kheno bo khub serious injured. Hingke uanama singcha bini mane bini bwsakni kun part o tanglaini moto kwrwi bo sajakmani. Belai kheno serious obostha. Hingke ang obono through media ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno ang request khaina muchungo, please bono chubanani bagwi kisa yak extend khaikhe chao, karon borok khub needy family ni borok bwsa. Hingke bini bwsai hingke to already kisa tam hai chwng tongkha, nervous wngmang wngmang kokrok sanani se buj kwrwi wngwi tongkha. Mane o family belai kheno chubachu nangwi tongo, tabuk hai se lukurokni chubachu nangwi tongo. Hingke jara kha kaham tongnai kisa borokno yak extend khai chubanani wngthung. Hingke chini party ni borok bo phailai tongo. Phungo ang jothariti chini Maharaja no bo information rwkha. Tei Maharaja bo cooperate khainani sao, ang help khainai hinwi sao. Hingke tei srapsa tongkha hoito chini Maharaja ni je help khlaimani abo phai, phaiyano, phai tongna tabuk borok move khaikha hai ma tongo. Hingke so aswk bai wngla hai ma tongo. Maharaja jeswk help khaima bai aswk bai wngla teibo chwng chubalaina nangnai. Khorok bwswk tong? Family khorok bwswk tongo abo khe ang saimaliya, bini bwsa mangnwi tongo abo khe confirm. Hingke bwsaini bumung khe Sarbosadhan Jamatia, Sampari Haduk, muloto borok Hodraini kwlai, parani bo khe Sampari Haduk. Hingke bongna bo ADC o hingke Mandai Pulinpur, hingke assembly o hingke Teliamura wngkha na hai ma tongo, Teliamura. Hingke abono belai kheno borok belai pathetic obostha, jara media ni bisingtwi nai tongnai rok, norok kisa bono please bono help khainani bagwi uansukdi, bono help ma khlainai. Hambai. Bini umor to bisingnani kok ya, borok joto thangkai 35, 37 rokni bising wngnai, 35, 37 rokni bising wngnai, below 40 wngna hai ma tongo, 40 kaya khuna bo tabuk. Hingke serokom swngna nani scope manliya, ang bo phaidrop. Tobe doctor rokno swngmani hingke belai kheno time nangnai hinwi sa bini abo, karon aswk kwbangma jaga fracture, shoulder o fracture, yaktwgo, bismao, hingke maybe yakung rogo bo wngkha na. Hingke tabukno kisa swkang kaisa CT scan khaio, hingke CT scan section ang swngnaimani tei after 10 minutes borok report rwnai. Ang just o report naiwi tamo tamo problem ang kisa details saimanwi ang move khainai o jaga. Hambai. Oro bubagrani mobile nagwi phailaidi. Dorongo 9:30 somoigo phailaimani. Bubagrani kok bai wngna bagwi. Bubagra phaimani dino phaimani. Je hunger strike, o hatai kotoro. Ulo tamo wngkha. Hake phailaimani oro auto philjak Bormra oro wngkha. Auto philjakha? Auto ulta wngwi thangkha ta? Auto oro turning o si philjak paikha. Saichung saichung no, saichung saichung. Hwnkhe oro je accident wngnai ni mung tamo? Debisori Jamatia. Nwng tamo kwlai boni? Boni bahanajwk. Bahanajwk. Nwng kha aphuru kwrwi? Tongo. Chini sajona borok tongo, hwnkhe tei rok khe kisa bokhorok rogo baksa ani khe mwtai khangar kaisa to thang oro bokhorok kaisa to thang khe bai hwnkhe auto bai singjakmani bagwi mwtai hai ya. Hwnkhe bekereng kaisa tongha, hwnkhe yakung kaisa tongha, sithao kaisa patiha, hwnkhe bwskango rogo bekereng bai ha. Yago nana ani joto lolai lolai. Joto takhuk bukhuk rokno koijago. Chwngno kisa help khaijadi. Aro ni loge loge no GB o tubu kha aphuru. He, Teliamura ko tubu hospital twlangmani narwkjak refer oi loge loge no. Oro twi theke? He, GB o twi. Tabuk bahai wngwi tong nini bai? Tabuk sori choliya. Belai ni lai nugamo serious go kwlaijak. Kebo tino tuwa phaikha? Miya pro sari go sar Komol go loi phaiha. Nai thekya? Bwsa khoroknwi nini bai di? Bwsa dui jon. Para kha borok? Teliamura Sampari Hadu. Okay.